Hello friends, welcome to my channel. Tini norong ni bagai tubuh fekya ang chicken by pumpkin no bahai ke songnai amonui naithoto kaisa kalaisa recipe. Nanke friends norok nai tongdi paithe sa kurungoi bahai khlaiye amoi no songnai kothok khlai. Hanke friends ong otok bahano kothok khlai songnai bagai poilo antam khlaija. Tok no rathari nakha rathari nawoi tigutungo chomoi bikhumono kaham klai phuei nakha bikhumoro kaham klai phuei na mani yagulo ang tok no kisa horo sogoi nakha jate bini sakni chikon chikon bikhumo tongmorok amobo joto kaham klai no kogoi khamai thangbai tonghnai amoni yagulo ang tok no kaham klai sui nakha sui nawoi ang bini bahan no piece khlai karagoi heloboi nakha o tok bahana kothok klai songnani bagoi ang poilani simi no piyaj rok ginger garlic rok bebak no jogali nabaikha poilani simi hingke tabo jong songnai nai tongdi friend jong bahai klai song hingke chini karai already tongoi thangka friend jong tabo oro thogrunai thogrimani yagulo ang mongsa klai joto mosla no o thogo charagoi nanai mosla o tok bahan no rimani sikang kaham klai mosla no mophunui nanai tei nangmani suk somrioi tarpore tok bahan no khiklaioi kaham klai no mosla bai sapului nanai tarpore kholoboi rinai rui naiye srapchani pore kholoboi nai naikino mosla rok kaham klai no tok bahan no bai baksa mix ongkha hingke tabo ang oro runai chakumra no ang ulo rimani karon ongkha chakumara hingkai abo chini hukni chakumara dakti no monoi thango aboni bagui ang bono kisa ulo khlai no rikha amhai klai riwoi srapsa ang muphunka borok no kholoboi tarpore ang bono taisa koloi naikha koloi naimani yagulo nukha chakumara ani tekisa mojina tongkho hingke ang bono tebuisa ang kholoboi rikha taisa mojina bagui amoni srapchani pore ang mui kholoboi naikha tabo khengkakai chakumara tok bahan rok monoi almost monoi no thangka hinui mano hingke aro ang tabo tamrinai mui butui rinai ke ani tui muthungjak tongo sakangbaria no poilani simi tui muthungjak tongmani no ang riwoi koloi kholoboi rikha chakon pai tok bahan monmani yagulo hingka ang paithago tamrinai mui kairima sakang ang rinai pati kong bulai eba kaising mosla bulai no kuchi khlaioi yakbai no sichugo rinai amo bai muio kisa flavor tei bini fragrance hingka thokmani taste rok bo nukjago para rogo hingke amtui khlai no tei si nokni tok bahan rok no songjagoi tongo ke friends jong norok nugui mankha na ani tok bahan bahai klai songjaka iko naidi ang songbai akhon bai kairingma yagulo tok bahan ni amtui nukjago hingke amo belai kheno kothok friends jong norok bo waisa suknago songoi chawui ni।